Tuni'n a Pathian a hoih a, a thutak gen thei nawn dingin a, hun bangtan hiam i khawl nungin a, a pulpit siangthou a hon luahsak nawn a, a min ka phat masa hi. I thugen kingakna dingin a, Kumpite khatna bung 19, tang 4 leh tang 10 ka hon sim dia, Pathian thutak i ngaikhe di. Tang 4-na ah, amah gamdai a ni khat lampaina tan a a hoh a, juniper sing nuai a tuin si a ngen ta hi. A hun ta hi, Toupa aw, tuin ka hinna la in. Ka pute sangin la ka hoih zaw tuan kei, a chi hi. Amah a chih hi zawlnei Elija gen ahi. Tang 10 ah, Toupa sepaihte Pathian adin phattuam ka ngai mahmah hi. Israel suante'n la na thukhun a lehngatsan ua, na maitamte a chimsak ua, na zawlneite namsau in a that ngal ua. A om lai kei kia ka hi a, ka hinna lakmang din a zong uhi, a chi hi. Toupa'n a thutak siangthou i simkhiak tungtawnin a vualzawlna hon behlapsak leh i chi ahi. Tuni a i thupi dingin a, Elija zawlnei kingaisia chih ka hon tel a, na zak lel un leh bang hiam khat i gen nop lampang hisap theih nei dingin a ka hon gingta a. Tulai khovel ah hi hun haksa tak mai tuak lellel in a hinkhua i zang a. Mi tampite hi kingaisia, hinkhua a thil tuah lellel maban ding khong ngaihtuahna ziak a kingaisia hinkhua zang tampi om dingin a ka kigingta ahi. Kei leng hun bangtan hiam paita in a taksa lam ah hat zoh louhna ka nei a. Lupna tung ah ihmu theilou in a ka lungngai sek a. Lupna a tutou a Pathian kiang a ka thum lai in a, hiai zawlnei Elija hinkhua akipan in a Pathian in a hon houpih hi in a ka thei a. Pathian mi zat ahi a, Pathian nasem ahi a. Himahleh a hinkhua kingaihsiatna nasatak mai a Elija in a ana zang ahihdan ka muh chiangin a, hiai akipan in a tuni'n a houlim lehang uthuai i sa a, ahihhangin a, a hoih lam, a positive lam side gen uang lehang chi dan hi. Hiai a zawlnei Elija in a i Laisiangthou simna a tang 4-na ahi. A hun ta hi, Toupa, ka hinna la mai in, chi in a van Pathian kiang ah sih bang ana ngen hial a. Tang 10-na ah, Toupa sepaihte Pathian adingin phattuam ka ngai mahmah a, Israel suante'n na thukhun a lehngatsan ua. Tua ban in a hiai na maitamte a chimsak vek ua, na zawlneite namsau in a that ua, a om lai a suakta kei kia ka hi. Kei hinna leng lak dingin a a hon zong ua hi, a chi a. Ama dinmun hi lauthawnghuai mahmah, belh ding neilou, tang khat kisa mahmah in a a om ahi, chih i mu ahi. Tuni'n a unaute, hiai a tangthu i theihchian zawk semna dingin a, hichi'n a hon gen leng. Israelte tung ah Ahab kumpi in a hong pang a. Aman milem bia Jezebel kichi zi in a a hon nei ta ahi. Hun a hong pai zel a, hun a hong sawt chiangin a, hiai kumpi Ahab in a, a zi Jezebel biak milem bawltawm pathiante hi a hon biakpih ta a. Huai in a sukkhak tuh Israel mipite milem biakna lampi zui dingin a a makaih a. Huan a milem biakna kongkhak ah a lutpih a. Khelhna liantak van Pathian mai ah hiai kumpi Ahab in a ana hih kha hi, chih hi a Laisiangthou akipan in a i thei thei a, i mu thei uh ahi. Huchibang a kumpi Ahab leh hiai Israel mite tuh Baal lampi tawn a a pai duamduam lai un a, Zawlnei Elijah hinkhua a hoih mahmahna leh a etton tak mahmahna bang hi hiam i chih leh, khap tam lamlam chi mai lou in a, ahihkeileh mi tamna lamlam chi mai lou, huan a kumpipa tot hi ven leng chi mai lou in a, Pathian, Israelte Pathian a ding in a, a ding kip giugeu a, Pathian deihdan lampi a tawn a, hiai hi Elijah hinkhua a a hoihna mahmah hi ding in a i gingta hi. Huchibang in a, Baal biakna lampi tawn nuam lou Elijah, van Pathian mai a ding kip pa kiang ah Pathian in a thutung a nei sek a. Tuni a unaute, hiai a ka hon gen masak nop hi, khovel toh kilem a om zel gingtu kichite'n hi Pathian aw a za thei kei ua, huan a kiang uah Pathian thutung gen ding bangmah a nei thei kei sek uh ahi. Himahleh hiai khovel deihdan leh hiai khovel taksa dan paisan ngam photphot mite kiang ah Pathian in a a aw a zasak zel a, a kiang uah thutung a om zel a, huchiin a amaute Pathian deihdan puangkhia in a, amau akipan in a thu hoih la hoih a hong piangkhe zel ana hi ahi. Hiai a zawlnei Elijah leng tuabang ahi. Gingtu hinkhua ah gingtute'n hi Pathian aw i za zel ahi. Himahleh Pathian aw ahih bang tak a i zak theihna ding in a, hiai khovel toh kituak a i pai lou a, huan a khovel i nungngatsan a, huan a khovel toh kilem a i om louh chiang in a, Pathian houpihna hi hong tung ngeingei sek ahi chih tuni in a unaute'n Elijah hinkhua akipan in a sin lehang uthuai i sa hi. Tuni a i thugen ding hi Elijah zawlnei kingaihsia chih ahi a. A kingaihsiatna lam sang in a, den a i gen mah bang in a, a hoihna lampang gen uang zaw phot lai lehang i chi a. A point khatna ding a ka hon gen nop tuh, Elijah Pathian thu zui mi ahi chih i gen nuam ahi. Hiai Laisiangthou ah Kumpite khatna bung 17 a i sim leh, Elijah kiang ah Pathian thutung a hong om pah ahi. Hichiin a hon gen a, Toupa thu ka kiang ah a hong tung a, hiai apan pawt inla, suahlam zuan in pai inla, huai a Jordan chin a om Kerith lui ah va bu in, nang hon vak ding in a va-akte thu pe khin ta ka hi, chiin a Pathian thutung Elijah kiang ah a hong om ahi. Unaute, hiai a Pathian sikha Elijah in a, van Pathian akipan a message i chi diam a Pathian aw a zak tuh, hiai Israel gam ah vuah himhim a zu kei ding a, tua ban in a van daitui himhim a ke nawn kei ding a, tam thupi tak, kial thupi tak in a hiai gam sung hon tuam ding ahi. Huaiziakin a hiai kial sung teng, huai a Jordan chin a om Kerith lui ah va kibu mang inla, hiai kial va tai mangsan inla, huai a na om sung teng a na nek ding hon pe ding in a, tungleng vasa va-akte thu pe khin ta ka hi, chiin a Pathian in a a sikha Elijah kiang ah aw a zasak ta ahi. Ahihleh hiai a Elijah hoih mahmahna tuh, den a i gen mah bang in a, Pathian aw a zak, a kiang a Pathian thutung tuh a gen a gen lou in a, a taktak in a a semkhia a, a taktak in a zui a, hiai hi a hoih mahmahna ahi. A kiang a Pathian aw tung tuh a hi ding bang tak a zui, huan a a hi ding bang tak a semkhia, man of action i chi diam a, a thu a gen lou a, a na a semkhe pahpah mi hi ding in a i gingta ahi. Tuni'n unaute, hichiin a ka ngaihtuah a, tulai khovel ah gingtute hinkhua ah a buaihuai mahmah tuh Pathian thu i thei a, hiai Laisiangthou i sim a, i thei mahmah mai uh ahi. Huan a Pathian aw a sikhate tungtawn in a i za sek a. Himahleh hiai a aw i zakte tuh maw, a taktak a hinkhua a hinpih sang in, zuih sang in a, a gen khiak lam nuam i sa zaw a. I gen siam thei mahmah mai uh ahi. Maw. A gen i siam a, huan a, a gen lam i uang bawl a, himahleh i gam a, a hin a hinpih lampang, a zui a zuih lampang hi tawm ahi diam, a hon chi, chi hon ngaihtuahsak zel ahi. Huaiziakin a nang na aw, Pathian aw na zak na zuih a, nang hinkhua akipan a mite'n ana muh ua, huchia mite hinkhua a tuisuak ding hi Pathian deihdan ahi, chih tuni'n a mangngilh kei lechin uthuai i sa hi. Genesis a i et leh i mu a, Noah hinkhua. A tangthu i theihsa ziakin a, a detail in a ka hon gen nawn kei ding ahi. Noah kiang a Pathian thutung a hong om a. Huai tuh long suih ding ahi. Tuichim tung ding ahih ziakin a, nang leh na inkuante adingin a long suih in, chih Pathian thutung ahi a. Hiai a Noah hinkhua a leng Elijah mah bang a, a ettonhuai mahmah leh a hoih mahmahna tuh, a kiang a phat Pathian thutung bangbang tuh maw, gen a gen thoh lou in a, a sep in a, a sep khiak thoh a, huai tuh a ettonhuaina hi dingin a i ngaihtuah hi. A kiang a Pathian thutung tuh semkhe lou in a, tour program bang bawl zezen henla, kho tuamtuam bang tawn henla, hichi'n a, Toupa'n ka kiang a, Noah, nang leh na inkuante adingin a long suih inla, a sandan tong hiai zah in a na bawl ding a, a vailam tong hiai zah in a na bawl ding a, huan a a saulam, a dunglam tong hiai zah in na bawl ding a, a sunglam leh a polam meilahna in a hoihtakin na char ding ahi chi'n a, semkhe hetlou in a, kho tuamtuam a, mun tuamtuam bang a tour program bawl zezen in a, kikou kou in genkhia in sem kei leh bang a tuak dia. Tui hak in a a si thouthou di ahi. Himahleh maw unaute, hiai a Noah in a maw, a hinkhua a Pathian aw a zak, a kiang a Pathian thutung om pen tuh maw, gen sese lou in a, ginlahna neilou in a, a semkhia, amah leh a inkuante hotdam in a a om uh ahi. Hiai ahi a thupina. Noah tanchin a kigen chiangin a, kigen kha ngeilou thupi ka sak mahmah tuh a zi ahi. Nisa velvul nuai ah Noah in a Pathian aw a za a. Long a sui a, kum 100 val long a sui ahi. Ei khawngte zi hileh bang a gen di ua. Ka mihingpa un bang thu hon thei a diam a chi maithei ua hi. Khenkhatte bang tuh hon gingta lou la tel ding un, puan bang sawp a va pho maimah di ua hi. Nisa nuai ah tuichim tunna di hi lamethuai mahmah lou hi mai. Himahleh a zi leh kam khat leh pau lou in a, a pasal nasep hi dem hetlou, soisel hetlou. A pasal in Pathian akipan a aw a zak tuh, a zui a, a semkhia a, huai a pasal nasep hi genkhe hetlou napi in a, backup tuh poimoh tak a pang hi dingin a ka gingta ahi. Tuni a maw unaute, hiai a i gen nop tuh maw, i kiang a Pathian aw i zak sekte, huai ban in a i kiang a Pathian thu hong tung zelte tuh, a gen thoh lam sangin a, a hin a hinpih a, a sep a sepkhiak lam hi Pathian kipahna ahi chih thei lehang uthuai i sa hi. Hiai a Elijah tanchin a en nawn ta lehang, Pathian thu a za a, Pathian aw a za a, a zui pah a, Pathian gen bangin a huai ah suahlam ah Jordan lui kiang a Kerith lui ah a va bu ta ahi. Huchiin a zinglam chiangin a vaakte'n tanghou leh sa a hong puak ua. Nitaklam chiangin a tuabang bawkin tanghou leh sa a hong puak nawn ua. Kerith lui tui ne in a Elijah bit tak leh khamuang takin a Kerith lui ah a hong om ta ahi. Himahleh maw unaute, Israel gam a vuah zu lou, daitui ke lou ahih ziakin a, tuinak tengteng a hong kang ta a, hiai a zawlnei Elijah nek Kerith lui leh a hong kang ta. Huai a hong kan chiangin a, a kiang ah Pathian thutung khat a hong om nawn a. Pai inla, huai ah Zidon gam ah pai in, chi'n a a sawl nawn ahi. Hiai a thupi mahmah tuh maw, a thu a theih hinpihte, a thu thei a hinpihte. Huai ban in a, a thu thei a, a sep a semkhia mite maw, Pathian in a khovel gilkialte lak a gilkial di a phal kei ahi. Khovel a tamte lak a tam thuak dingin a a phal kei ahi. Tuni a i gen nop tuh maw, Pathian in a i khalam kia hilou in a, i taksa mahmah leh hon vak nuam, hon chawm nuam ahi chih tuni in a unaute'n mangngilh kei lehang uthuai i sa hi. Huai dingin a thu za a theite kia hilou dingin, zomte, a zuite hi dingin Toupa min in i kichial ahi. Huan hiai a i theih dia hoih mahmah nawn tuh, i pianthak ma in Pathian deihdan in i hing thei kei ahi. Huan Pathian deihdan sepkhiak theihna ei ah a om kei ahi. Himahleh i pianthak ni a kipan chiah in Pathian deihdan a hin theihna, zoh theihna ei ah om ahi chih tuni'n thei leng uthuai sa a. Huai tuh Romte bung 7 tang 18 leh Philippite bung 4 tang 13 ah a gen ahi. En leuchin Romte bung 7 tang 18 ah sawltak Paul in a gen a, keimah ah huai tuh ka sa ah thil hoih himhim a teng kei chih ka thei, a chi, keimah ah, huai tuh hiai ka taksa, ka lei taksa pum ah thil hoih himhim a teng kei chih ka thei ahi, a chi a. Thil hoih hih utna keimah ah a omna ah thil hoih ka hih thei kei, a chi ahi. Huan Philippite bung 4 tang 13 ah bang a gen nawn a, amah Khrist hon hihhatpa a thil tengteng ka hih thei hi, a chi ahi. A omzia tuh taksa a utna, hoih utna om mahleh hoih zohna a om kei ahi, hiai taksa ah maw. Hoih utna i nei a, himahleh hoih zohna i nei kei a. Himahleh Khrist ah tuh hoih utna kia hilou in chin, hoih zohna leh Khrist ah na om ahi, chih hiai ah a hon sinsak ahi. Etsakna i chihna ka hon gen lai ding a. Ka tapa kum 10 kia a upa, kum 10 lek a upa. Antang bek khat a puak zoh louh ziakin ka sawi ngei kei ahi. Bang ziak ahia leh, amah ah puak zohna di hatna a om kei chih ka theih ziak ahi. Antang bek khat puak zohna di hatna omlou tuh, va sawi in, va khenkhen leng leh maw, a omzia omlou ding ahi, amah thuak gim maimai di, kei mihai hi zaw ding ka hi. Huchi ahihleh bang ziak a Pathian in a ta thumangloute sawisa sek ahia, thunun sek ahia? Amau ah hoih theihna om ta ahi chih chiang takin a khek lamdangtu Pathian in a thei ahi. Huai bangbang in tuni'n unaute, hiai lei taksa a a thu zuih theihna, hih theihna ei ah i nei kei a, himahleh Khrist i neih nungsang, hon hihhatpa Khrist Jesu ah thil tengteng ka hih thei ta ahi, a chi ahi. Unaute, tuni'n Elija in huai a thei a. Huaiziakin a kianga Pathian aw a zakte, huan a kianga Pathian thutungte tuh maw, khalam kia enlou in, salam ah hitaleh a zui a, a zom a, huchiin Pathian in a salam tanpha leng Elija a vak a, a hondam ahi. Israel gam ah vuah zulou tuh Kerith lui tui a hong kang a. Den a i gen zek mah bangin, Kerith lui akipan a pai inla, huai a lam a pai in chi. Hiai a Kumpite khatna bung 17 tang 9 ah hichi'n a hon chi nawn ahi. Thou inla, Zidon gam a Zarephath khua ah hoh inla, huai ah nang hon vak dingin meithai khat thu ka pe khin ta, a chi nawn ahi. A kianga thu a tun masak in, Kerith lui ah hoh in, kibu in, nang hon vak dingin vahakte thu ka pe khin ta, a chi a, Kerith lui tui a hong kang a, hun bangtan hiam om nungin. Huai akipan in Zidon gam ah pai inla, Zarephath khua ah hoh in, huai ah nang hon vak dingin meithai khat thu ka pe khin ta, a chi nawn ahi. Elija tuh thumang tak hi ding dan ahi. Huai a Kerith lui akipan in Pathian aw a zak bangbang a practical a, a taktak a hinpih a zui in a hong pai khia a. Huchiin Zarephath khua lut ding a hong kisak chiangin, kho nawl ah, khokulh nawl ah, khokulh kongkhak bul ah meithai khat in singkang ana tom ta ahi. Meithaite hinkhua hi theihsa i ziakin saupi gen kei dia. Huai meithai singtom khat a tuah khak chiangin, huai meithainu kiangah hi tui dawn ding hon pia in chi'n, hiai ah zawlnei Elija in a ngen a. Meithainu leh tui suak dinga pai bai loiloih mah pai dingin ka gingta ahi. Taksa upa ta, tek ta, ahihziakin a lam pai bang leh hoihtaka pai thei nawnlou din ka gingta a. Tui suak ding a pai a, diang loihloi a hong pai lai tuh, Elijah in a, sang tamlou leh hon tawi o, a chi ahi. Thakhat in a hiai meithainu tuh hong ding tang zot hial in a, Pu aw, sang bangmah ka nei kei ahi. Himahleh tangbuang pham khat leh sathau tamlou ka nei a. Huaite bawlna ding a hiai a singkang tom ka hi a. Inn a ka pai chiang in a ka bawl ding a, ka tapa toh ka ne ding ua, huchia si mai ding ka hi uh. A last meal ding. A ban a lamet di om nawn tuanlou. Ka ta toh huai tangbuang ka bawl ding ua. Ka tapa toh ka bawl dia, ka ne dia. Huchia gilkial a ban a si mai ding ka hi. A ban a ka nek ding uh leh om nawnlou ahi, a chi ahi. Himahleh Elijah in ka gen bangin va hih in. Ka gen bangin hon hih in. Meithainun a hih hamham a. A bawl khit chiang in a, Pathian sikha Elijah kiang a hon pia a. Elijah in a tua meithainu tangbuang bawl, tanghou bawl, a hon nek khit chiang in a, a gah bang i mu a leh, a Laisiangthou a kimu bang in a, Toupa'n leitung a vuah a hon zuksak masiah tangbuang bel a vuak ngei kei a, sathau thawl leng a kang ngei kei ahi, a chi a, Toupa min i phat ahi. Unaute, Elijah zang a Pathian in meithainu neih sunsun bang ziak a va ngen ahia leh, kial a kipan a a hotkhiak nop zia ana hi mawk ahi. Huaiziakin a kial om sung teng hiai meithainu tangbuang koihna a bei ngei kei a, zing in a ne ua, nitaklam a ding ana om zel a, tua bang bawk in a, a sathau bing leh a vuak suak ngei kei a, hiai gamsung a kial om sung teng hi, hiai meithainu leh a ta in a, an ngawl hetlou in a, Pathian in a a vak ahi. Tuni'n a unaute, hiai a theih ding a hoih tu maw. Peih ziak hilou, ut ziak hilou, Pathian deihdan ahihleh hih hamhamna, hih teiteina, sep teiteina kichi maw, vualzawlna bul ahi, chih mangngilh kei lehang uthuai sa hi. Kei tuni'n a na mai ua ka ding a, thugen in a, kou pastorte bang ka hong kigen dia, kha mi gige ding in a na hon gingta maithei di ua, ka hi het kei ua hi. Inn veh tuilou taktak, inn veh ding a leh phur hetlouh ni, thumna nei ding a leh phur hetlouh ni, kilawp hetlouh ni a tam mahmah mai ahi. Himahleh i kilawp louh ni tata chiang in a gingtute'n hon phone kha ua, ahihkeileh saptuam mite'n hon phone kha ua. Pastor pa, tuni ka ta uh birthday hong thumsak in aw. Ahihkeileh ka tate'n exam na lohchinna hon ngah ua, hong thumsak in aw, a chi ua. Va sel di lah hilou. Aw, chi in a kilawp lou pi in a va kikuan a. Himahleh huai mun i va tun a, Laisiangthou va sim a, lunglut lou sasa himahleh nakpi a i va thum chiang in a, a thu i thumsak a omte a din a phatuam a, ei a thumte a ding in leh i khalam ah hatthakna a hong tung zel ahi. Huaiziakin a hiai a ka hon gen nop tu maw unaute, hih hamhamna, Pathian deihdan sep hamhamna, bawl hamhamna kichi maw, khalam a ding a manpha ahi. Hiai a meithainun leh Pathian deihdan, huan a thil hoih hih hamham a, amah ut ziak hilou, amah peih ziak hilou, a hih teiteina tuh vualzawlna nak ahi, chih tuni'n a thei lehang uthuai sa a. Ei lak ah hileh thil hoih hih hamham sang in a, huan a Pathian deihdan sep hamham sang in a, zuau gen hamham lam pang in a i kitoudelh zou ahi diam, chih khatveivei chiang in a ka ngaihtuahna a hong suak mahmah hi. Mi khat, mi in a an ne lai a va lut a. Kong kiu a, a va lut chiang in a, an ana ne ua. A lutnate'n a, an hon ne ta maw, ana chi ta uai. Ne nailou chi leh hong nekpih in chi di ua. A an uh la kham lou di ahih chiang a, zuau gen mai ngai. Ne ta, a chi a, an ne lou pi ne ta, chi in a zuau a hon gen ahi. Ahihleh, a dongte la hong khawl tuan lou ahih chiang a, bang non me ua leh tulai in a hon chi zui nawn uh. Huai a zuau a phuah ziak a, a selna di khat phuah beh ngai nawn ta. Voksa, ti suk nawn. Zuau khat selna ding a, zuau dang phuah beh hong ngai nawn ta. Hiai a a pawtna te'n la, hiai tan mai a hun sak lou ahih chiang ua. Aw, khai lim dei ve leh kou ka sa lak lou nau leh sawt ta tulai voksa, bangzah khong man sak ta ua hiam chi du chon chi zui nawn ngal uh. Phuah touh touh, phuah touh touh hong ngai ta, zuau phuah hamham, zuau phuah hamham hong ngai ta. Tulai a voksa, 400, hia 420, ka lawinu va la kia ken thei chiat lou veng aw, chi mai ngai ta maw. Tuni'n maw unaute hiai a ka gen nop tuh maw. Pathian deihdan, sep hamham na manpha. Himahleh zuau gen hamham a, ahihkeileh zuau a kibeihtuah hamham na kichi maw. Upate'n zuau khat i phuah leh a selna dingin zuau sagih dang phuah ngai a chi uh, a dik mahmah hi. Hiai a i gen nop tak tuh, Elija in a maw, Pathian deihdan a sem hamham a. Huai mah a bitna ahi. Huchi mah bangin a hiai a meithai nu'n leh, amah deihdan leh amah utdan hi kei leh leh, thil hoih sem a, Pathian mite, huan a midang panpihna na, a neih sunsun a a sep hamhamna tuh, amah leh a tapa in a hinna, damna a neih lou ahi. Huaiziakin a i hinkhua Elija bangin a, i kiang a Pathian thutungte, i kiang a Pathian houpihna aw i zakte tuh maw, theihna tan a hun sak lel lou in a, a zuitu hi dingin a, Toupa hon vualzawl hen la, huai dingin a pan la lehang uthuai sa hi. Ok, point khatna hiai tan in a i zou dia, point nihna ah, Karmel tang a ki-elna, en nawn lehang i chi ahi. Kumpite khatna bung 18 tang 1 akipan a i sim leh, hichi'n a hon gen a. A kum thum kum in a Toupa thu Elija kiang a hong tung hi, a chi nawn ahi. A kum thum kum kichi kial tun kum akipan in a kum thum khawng hi ding dan ahi. A kum thum kum in a Toupa thu Elija kiang a hong tung nawn a, kuan inla Ahab kumpipa kiang a va kilang in, a chi ahi. Pathian in a a sikha zawlnei Elija tuh maw, a melma Ahab leh, amah deihlou Ahab leh Israel mipite kiang a, a mai ua va kilak dingin a, a sawl ahi. Huchi lai in leng Elija in a hiai kumpi Ahab kei hon deihlou ahi leh chi kei a. Israel mipite'n kei hon mudah uh ahi leh chi kei a. Pathian thutung bangin a, hiai, Pathian gen bangbang in a, kumpipa mai leh Israelte mai a kilang dingin a, a hong kisa a. Huchi lai in a, kumpipa sikhate khat, tui tawi ding zong, tui nak tengteng kang khin ta ahih chiangin a, tui tawi ding, tui nak omna zong a hong vial pai khat Obadia kichi toh a kituak kha. Elija in a hiai Ahab kumpipa sikhapa kiang a, va pai inla, na pu kumpipa Ahab kiang leh mipite kiang a gen inla. Tuni in a, na kiang a, nang kiang leh mipite kiang a hong kilak ding ka hi chih va gen in, a chi. Himahleh hiai a sikhapa a ut kei a, kuan ngam kei a. Himahleh tawmlam a gen in a, a sawl luih ziakin a kuan a. A hun hong tung a Elija kumpipa kiang a leh mipite kiang a va kilak chiangin a, Ahab in a Elija ana muh chiangin a, bang ana gen khum a. Nang na hi maw, Israelte mangbangsakpa, ana chi ahi, Ahab in a. Pathian sikha Elija a mai a va ding a muh chiangin a, E Elija, nang na hi maw, Pathian mite, hiai Israelte mangbangsakpa, chi'n a, Ahab in a gamsung a kialtun Elija ana ngoh ta hi. Huchi lai in a Elija in a a hon dawng thuk a, Kei ka hi kei ahi, nang leh na pa inkote na hi uh. Baal pathian na pom ziak un a, Pathian hing na lehngatsan a, a thupiak na lehngatsan ziakin a, hiai haksatna hong tung ahi, chi'n a kumpipa maitang a hangsan takin a a hon sel ta hi. Unaute, huchia Elija in a, kei ziak a hiai Israel gam a kial leh tak, khokeuna kialna hong tung hilou ahi. Nang leh na pa inkote ziak ahi, chi'n a kumpi Ahab a maitang kawk a. Huai khit chiangin a mipite lam a hong kihei nawn a, a lehlam ngai in a, mipite kiang a bang thu hon gen a leh, vanglak a bangtan om ding na hi ua, lakloh tak a bangtan om ding na hi ua, nou mipite. Toupa pen Pathian hia na pom ding uh, ahihkeileh hiai Baal pathian pen hia Pathian a na pom ding uh tel un, vanglak a bangtan om ding na hi ua, a chi ahi. Huchi lai in a Israel mipite'n bangmah gen ngam lou in a, dai dide in a, zawlnei Elija mai ah, huan a kumpi Ahab mai ah, dai dide in mipite a hong om ta uhi. Elija in a a hon gen zom zel a, hiai mipite kiang ah, en un, tuni in a Baal siampu 450 a om a, Toupa sikha kei kia ka om ahi. Hiai Baal siampu 450 te ading in a bawngtal khat pia unla, huan a kei ading in a bawngtal khat hon la unla, huai a Karmel tang vum dawn a halmang thillat in a Pathian ka sam ding ua, Pathian in meikuang a a dawnna penpen tuh Pathian hing ahi ding a, huai na zuih ding uh ahi, a chih chiangin a, mipite kipak takin a mipite'n a, a hoih hi, a hoih hi, a hoih hi, chi'n a a kikou ua, huchi'n a hiai a Elija gen a pom ta uhi. Ahihleh bawngtal a hon la ua, Baal siampute a hon pe ta uhi. Huai a Karmel tang vum a kithoihna dingin maitam sing a hon bawl ua, huai tung a bawngtal a hon aklum ua, Baal siampu 450 te tuh a kimvel in a hong ding ua, a thum ua, Baal pathian kiang ah, naktakin a, Baal aw, hon dawng in, chi'n zing a kipan in a sun tan in a thum ua, dawnna himhim a mu kei uhi. Chihtaktak in a thum ua, himahleh dawngtu pathian a nei kei uhi, hiai Baal siampute'n a. Elija in a a eng hou zialzial a, kikou ngai un, kikou ngai un. Na Pathian uh kingaihtuah hi kha ding ahi. Na Pathian uh ihmu hi kha ding ahi. Na Pathian uh kibu hi kha ding ahi. Ahihkeileh na Pathian uh va pawt khia hi kha ding ahi, kikou ngai un, a chi ua. Huai chiangin a Baal siampu 450 te tuh, Baal aw, hon dawng in, chi'n kikou, kikou in a, chihtaktak in a Baal siampute a hong thum ua. Temta a kisun toh, teipi a kisun toh, sisan suak khop in a, a hong thum uhi. Himahleh maw unaute, hiai Baal siampu 450 te maw, a chihtak louh ziak ua dawnna omlou ahi kei ahi. A chihtak ua sisan suak khop in a thum uhi. Himahleh maw, dawnna bangmah himhim a mu kei ua. Pathian neiloute zaw thum thum in a, thumna aw lou kual dundun in, thumna la siam takin sam kual dundun mahleh leh omzia omlou hi ve aw unaute. Hiai a Baal siampute leng a chihtak louh ziak ua hi kei a, chihtak lua uhi. Zing a kipan in sun tan in a thum ua. Huan a sisan kisuah khop in a Baal pathian a sam ua. A kikou ua, teipi zum bangin a kidawt ua, tem bangin a kidawt ua, sisan naisan luang khop in a kibawl ua. Himahleh dawnna himhim hiai Baal siampute'n a mu kei uhi. Tuni'n unaute, Pathian neiloute, Pathian toh kizomloute zaw maw, thum siam in a, thumna late lou kual dundun in a, sam kual dundun mahleh hang leh maw, omzia a om thei kei ahi. Awle, a zing chiang hong hi a, Elija hun hong tung ta. Elija in a maitam a hon bawl a, amah bawngtal huai maitam tung ah a hon aklum ua, maitam kithoihna dingin a hon bawl ta hi. Huchiin a maitam kim a hon tukuak sak a, bang a chi a leh, mipite kiangah, tui la unla buak un, tui a buak sak a, buak lai un, a buak nawn ua, buak nawn lai un, tui a buak sak a, buak sak mai a. Huchiin a Laisiangthou a i muh mah bangin a, huai maitam kim a tui vung piaupuau khop in a, tui a hon leih vung, hon leih dim ta uhi. Huai tak chiangin a Elija amah hun a hong tung a, van Pathian kiangah a hong thum a, Toupa Abraham Pathian, Isaak leh Israel Pathian, nang Israel gam a Pathian na hihdan leh kei na sikha ka hihdan, huan a hiai tengteng nang thu a ka hihdan theichiansak in, muchiansak in, chi a hong thum chiangin a bang hong om a. Van akipanin a meikuang a hong kia a. Huai a halmang thillat tengteng a hong kang mang a, a tuite a kang bei a, a bawngtalhte a kang bei a, a sing a suang a hong kang mang ta a, a kim a kiang a mipite tuh khupboh in a, mipi tengteng in Toupa amah Pathian ahi, Toupa amah Pathian ahi, chi in a van Pathian lam a ngat lou uh ahi. Tuni'n unaute, Elija a thum siam ziak ahi kei a. Huai ban in a thumna la a sam siam ziak leng ahi kei a. Himahleh Pathian toh kizom mite maw, thum siam lou kei le uh leh, huan a thumna la sam hoih lou khol kei le uh leh, a thumna un a Pathian a tangsak a, Pathian thilhihtheihna a sam khe ahi. Huchiin a hiai halmang kithoihnate hong kap bei chiangin a, Elija in a namsau a la khia a, hiai Baal siampu 450te khat leng suaktasak lou in a, a that vek ahi, chi a Laisiangthou ah i mu ahi. Tuni'n a unaute, vangam kaina ding tan leh la gingtu hilou ding. Himahleh thumna tungtawn a Pathian thilhihtheihna sam khete i hih poimoh ahi. I thumna tungtawn a miten Pathian a na muh poimoh hi ve aw. Sawltak Paul in a Galatiate bung 1 tang 24 ah a chi a, keimah ziakin a Pathian a hihlian uhi, a chi a. Paul ziakin a Gentile miten a Pathian thupina a mu ahi. Keimah ziakin a Pathian a hihlian uh ahi, a chi ahi. Huaiziakin a Pathian neilou Baal siampu 450te maw, chitaktakin thum mahle uh leh, phatuamngai takin thum le uh leh a dawngtu di om kei ahi. Himahleh Elija thumal tampi leh sam lou, thumal tampi leh gen lou in a, Pathian toh kizopna hoihtak nei a, Pathian thuzui mi ahih ziakin a, Karmel tang kidouna ah Pathian in a vualzohna championship a pia a. A thumna tungtawn in a, mipi tengteng in a Toupa Pathian ahi, Toupa Pathian ahi chih a muh lou ua, Toupa min i phat ahi. A tawpna lam ah i lut ta dia. Elija in a Baal siampu 450 a hon that a. Hiai thu Jezebel in a hon zak chiangin a, bang a hon gen a leh, zingchiang hichi hun ma a Elija hinna ka lak kei leh, pathianten a loh lou hon loh hen, a hon chi lai zang ahi. Hiai thu Elija in a hon zak chiangin a, Elija in a Jezebel kampau a hon zak chiangin a, a hong taise ta a. Pasal 450 mai a taise lou pa, numei khat mai ah a hong taise ta hi. A hong zulmang ta hi. A hong tai a, gamdai ni khat lam ah a pai a. Ni khat lam a hong pai chiangin a, juniper sing nuai ah a hong tawldam ta a, a hong khawl a. Ni khat vengveng numei mai a hong tai ahi. Juniper sing nuai a hong om chiangin a, a hong kingaihtuah a, depression, kingaihsiatna a hon nei ta a. A hun ta hi, Toupa aw, ka hinna la mai in, a chi ahi. Sih a ngen ta ahi. Haksatna ziakin a Pathian kiangah, aw Toupa, hun ta hi, ka hinna la mai in, hiai zan ka hun, ka hinna la mai in. Sih ana ngen hial ahi. Unaute, Elija tuh maw, huai juniper sing nuai ah a ihmu a. Huchiin a Pathian angel in a va khoih a, Elija, Elija, thou inla, ne in, a chi a. Tanghou suang a haiminsa leh tui a va pia a. Elija in a ne a, nek khit chiangin a ihmu nawn a. Huchiin a nihveina dingin Pathian angel in a hong khoih nawn a, Elija, Elija, thou inla ne in, na paina ding gamla lua lai ahi, a chi a. Huchiin a nek ding tanghou suang a haimin leh tui mah a va pe nawn a. Elija in a ne a. A nek khit chiangin a, huai a Pathian tang, Horeb tang kichi tuh, ni 40 leh zan 40 tan paitungna in a zang a, huai mun ah a va om ta ahi. Huai Horeb tang a tun chiangin a kokhuk ah a om a. Huai kokhuk a omna mun a Pathian in a houpih a. Hiai a bang hih na hia, Elijah, a chih chiangin a, hiai a i Laisiangthou kingakna a i simkhiak ahi. Toupa sepaihte Pathian adin phattuam ka ngai mahmah a. Israel suante'n la na thukhun a lehngatsan ua, na maitam a chimsak ua, na zawlneite namsau in a that ua, a om lai kei kia ka hi, kei hinna leng lak hon sawm ua hi, chi'n a Pathian tang a kokhuk ah beidot thu a gen ta hi. Israel Pathian adia phattuam ngai mahmah ka hi kei. Huan a hiai Israel mite la na thukhun lehngatsan ua, huan a na maitamte chimsak ua, na zawlneite namsau a that ua, kei kia suakta, kei a suakta pa leng hon thah sawm lai ua hi, chi'n a Elijah mangbang kisak thu kingaise takin a a hon gen khe ta hi, Elijah in hon gen khe ta hi. Unaute, hiai a Elijah hinkhua en kik ta lehang maw, Pathian thutunna ahi. Pathian aw za sek mipa ana hi a. Huan a a kiang a Pathian aw tung thutungte tuh a hih ding bangtak a semkhetu pa ahi a. Huan a Pathian in a it mahmah, a duat mahmah ahi a. A khen chiangin va-akte a vaksak a. A khen chiangin a meithai bang a vaksak a. Huchiin a khen chiangin a huai a Karmel tang a kidouna bang a vualzohna championship trophy hoihtak mai Pathian in a khalam ah vualzohna a pia ahi. Sepaihte Toupa adin phattuam a ngai mahmah mai. Himahleh hiai a a thumna i et chiangin a, a hun ta, Toupa ka hinna la mai in a chi. Toupa aw, ka hinna la mai in chi, si hon ngen mawk ahi. Maw, si ut mawk ahi. Na zawlneite a that ua, na maitam a chimsak ua, a om lai a dam lai suakta kei kia ka hi Toupa, kei hinna leng lak sawm lai ua hi, chi'n a Pathian mai a beidot thu a hon gen ahi. Pathian in bangchi'n a dawng a, Kumpite khatna bung 19 tang 18 ah, Israel gam ah Baal ma a khukdin ngeilou mi 7000 kei adin ka sit lai, a chih khum ahi. Unaute, hiai in ka lungsim ah naktakin a thu a gen ahi. Zan chiang a damlouhna ziak a ihmu theilou a lupna tung a lum a, Toupa, na gam nasem a om ing a, bangchi ka hia chi kingaise tak a ka om a, depression te nei a, hinkhua zang a ka om lai in a, Elijah hinkhua in a a hon phawk khiaksak tuh maw, kei kia ka hi a dam lai, kei kia ka hi, chi'n amah poimoh pen in a ana kikoih ahi. Himahleh Pathian in bang a gen a leh, hiai Israel gam a Baal ma a khukdin ngeilou mi 7000 ka sit lai ahi, a chih khum ahi. Huaiziakin a Elijah in a, a hoih lam sangin a, a negative lam kia hinkhua ah ana focus kha a. Hiai a hihkhelhna ahi a. A nihna dingin a, English in gen zual ta leng, exaggeration kichi, overemphasize. A dinmun sang a se zaw a gen ahi. Maw. Na zawlneite namsau in a that ua, a dam lai kei kia ka hi. Kei hinna leng lak sawm ua hi, chi a Pathian mai a gen lai in Pathian in a, hiai gam ah Baal ma khukdin ngeilou mi 7000 nei lai ka hi. A gen sangin a, a dinmun ana hoih zaw mawk ahi. Tuni'n a unaute, hiai hinkhua ah bang hiam haksatna na tuah ziakin kingaisia i. Huai ban ah Pathian tung a vui in, Elijah bangbang a kingaisia na om khak leh maw, hiai ah Pathian in a, mi tampi nei lai ka hi, chi a a dawnna kipan in a sin dingin a ka hon ngen ahi. A feeling, a lungsim ngaihtuahna leh suangtuahna ah Elijah ana kinga kha hi ve aw. I ngaihtuahna leh lai kinga khak chiangin a maw, lunggimna dia tam petmah hi. Khovel khosakna i ngaihtuah a, i tate maban ding ngaihtuah a, i zi leh tate maban ding khong i ngaihtuah a, kingaihsiatna in a hon tuam ahi. Himahleh hiai a Elijah leng maw, amah feeling lel a kinga, huan a amah suangtuahna khovel ana kinga lel a a om ziakin ana kingaihsia a, Toupa, ka hinna la mai in, ka hinna la zaw mai in, ana chi ahi. Huchi lai in a Pathian in a Israel gam ah kei a ding a mi ginom, Baal ma khukdin ngeilou mi 7000 nei lai ka hi aw, sit lai ka hi aw, a chih khum bangin a, Tuni'n a unaute, poimoh pen a na kingaihtuah leh Pathian in nang sa poimoh zaw, nang tang a zat di mi hau lou lai ahi. Huaiziakin a na ngaihtuahna pen khek inla, Pathian thu zui inla, Pathian plan pom inla, Pathian in a mite tuah bang, mite theih bang thei dingin a hon deih hi kha maithei ahi, tuahna haksatna. Huaiziakin a, hiai Pathian aw na zaktu Toupa'n nang hon houpihna hi henla, na hinkhua ah Elija bangbang a mah lam nga ding, Toupa aw i zakte, Toupa thu i zakte, a taktak a hinpih dingin a, Toupa'n a vualzawlna toh mi chihte a thakin a hon houpih leh i ut ahi. Toupa'n thupina tang ta hen.